Uziqhelekazi lwefa. Ndinkosazana phakathi kwezankundla zasekhaya. Ndizalwa nguleta ngulibele nguphwangeshe ngusolizele ngugqala mqubeli. Ngumentuka nditebelende. Masicamashile. Ndingutshawe mna ndingumdange mna ndingutshiwe mna ndingubhotomana. Ndingungonyamana mna ndingurharhabe ndingu-ingwe. Ndingukhawuta nobulawo. Nonkundla nonoxhanti phakathi kwezinkundla wena nje sacabangusha bethavumsela mfondini ashukuma amathambo nomvuma kufuka uluhlu lencwadi zakwagcina ngokumhlekazi. Ndithi masibulele esihlwele esihle bona nje bazukulwana bakasonyothola bakathenisa bakantosana bakabonwa bakabathembele sonxuma ya sacabangusha bethavumsela bethavumsela. Masibulele phezu kwale bhekile ngoba sixoxile uyixoxayo gqirha sicinga into eyicingayo sihlwele sihle bona nje sacabangusha ya bethavumsela phakathi kwesinkundla sihlwele sihle samampondo usilalele umntu wethu mhlekazi sicama kusothi masibeke igqirha phezu kwenkundla yamagqirha sekhaya kuthiwa masolivathe intsimbi zalo bona nje zemvuma kufa. Kulapho ke ngokulindiwe ngokhokho nangokhokhokazi. Kulindwe ngaliwelelamo ke mhlekazi omhle sacamaguxa phezu kwale bhekile nam ndiyazicelela magqirha iintshaba zam besisitulo senyawo sam ze ndingajiki ze.